Umbrella down, umbrella down. Ala ni Gamɛshi. Nii Ashale 1. Yao, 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 yao. Yao. Wɔji Nikolai, wɔto. Dani abato Ga. Ga ji Asɛrɛ, Asɛrɛ ji Ga. Nikolai ji Asɛrɛ. Yao. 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 Yima. Ee, Yima. Naa, wɔmiisɔle. Naa, nu jɔɔmɔ, naa afi yɛ. Naa, wɔnyɛmi damɔ shi. Wɔfɛɛ wɔfee Asɛrɛ. Kɛ Lante jɛ wɔbɛ mli, naa bɛ mli. Asɛrɛ yɛ ko enu. Lɛ yɛ mli diɛŋtsɛ. Yɛ mɛi ni babla. Wɔkɛ wɔdamɔ biɛ. Wɔdamɔ biɛ yɛ Asɛrɛ ekomefeemɔ. Wɔtsɛ tsɛmɛi fɛɛ, mɛi ni tsɔ nii, mɛi ni wu, mɛi ni afee ekome. Akɛ nakai jɔɔmɔ kɛ ekomefeemɔ awo wɔteŋ. Ni emli akagbala. Kwɛ. Wɔbɔi tsɛ. Yɛ ŋmɛnɛ. Yɛ ŋmɛnɛ. Nuumo. Aje gbɔ ba. Nyɔŋma. Fatsɛ ya. Mɔ kɛfee. Eka ya kase. Ole akɛ kane, kɛ akɛɛ kane, ebiɛ. Shi be saŋŋ nɛ, ni Nikolai biɛ, efee tamɔ be fioo kɛ shia sane wɔ. Kɛ bɔ ni nyɛle, jeee wɔ fioo. Shi wɔle nɔ ko, wɔle akɛ wɔwo gbɛ, wɔle akɛ wɔwo kɛ wɔbato. Kɔmɔ nɔ wa mi eje bo diɛŋtsɛ onɔ. Kɛ okwɛ nɔ awi, ni be kɛ fo lɛ, Oklɛbaŋ etsɛ. Loo enyɛ. Be eshɛ. Be eshɛ. Be eshɛ. Ni Nii Kola biɛ, ni bato bo kɛjɛ shishi biɛ. Bianɛ wɔ be eshɛ. Wɔmiiba. Wɔna amɛtsu efa. Nɔtsɛ, nɔtsɛ. Abaaye wɔ nii. Enɔ yɔɔ baajɔ. Ole akɛ bo ji obi diɛŋtsɛ. Ni ole fɛɛ. Nɔ ko ba ni ane ba. Bianɛ wɔmiijaje, Nii Kola wɔmiite shi, ni wɔdamɔ shi, ni wɔbaaye, ni ji wɔnɔ, okɛ wɔ bɔku baaye. Hei, wɔji nɔtsɛ, Nii Kola ji nɔtsɛ, atswa kpɛ wɔnɔ bɛ mli ee. Wɔto azii dɛŋ azii bɔ. Wɔjɛ kɛba ni amɛbato wɔ. Mɛi ni amɛmiitao amɛhe Asɛrɛ yɛ wɔdɛŋ. Naa, wɔbaate shi, ni wɔte shi, ni wɔbaaba, ni kane anyiɛ wɔhiɛ. Ni naa, wɔkpɛ. Ni wɔkpɛ. Wɔnɛ ee. Naa. Wala wɔbiɔ. Shika wɔbiɔ. Baagbele gbɛ wa wɔ. Obɛ baajɔ efɔ efɔ ya jɛjɛ ee. Shika. Jɛ hewalɛ. Tswa ni omanye aba. Wɔbaaye wɔ nii. Wɔle ni kane shi yɔɔ. Ni wɔbaaha wɔ shika, wɔbaato. Biɛ jeee nɔ. Asɛrɛ ko bɛ ni atsɛɔ lɛ Kotopɔŋ. Bɛ ja Nii Kola Asɛrɛ, ni ji Asɛrɛ Jɔɔshi. No ji nɔ ni bato Asɛrɛ. Ni be eshɛ. Wɔbaaye wɔ nii. Kɛ wɔ bɛku, kɛ wɔ bɛku, kɛ wɔ bɛku, kɛ wɔ bɛku. Kɛ wɔnɔ bɛ mli. Tswa ni omanye aba. Afi aya ni eba nina wɔ. Wɔfee momomo. Kɛ abi wɔ shi akɛ Gamɛi, abi akɛ wɔyɛ ee. Wɔyɛ, kɛ akɛɛ Gamɛi, wɔyɛ. Migbɛi ji Nii Nii Kwei Ashale. Mijɛ Asɛrɛ Jɔɔshi, ni ji Nii Kola weku lɛ mli. Kaneshie, ejɛ, kɛjɛ Accra Academy wall lɛ he, ekɔ kɛya Mataheko ni Kateko yɔɔ. Kɛ ona he ni ama estate lɛ fɛɛ, kɛ Kpleshi Keshi, kɛba Takoradi Station estate lɛ, Kaneshie. Ekɔ kɛjɛ Ɔjɛŋ kɛya Obetsebi Lamptey, kɛtsɔ Awudome Gɔɔ teŋ, kɛya Kaneshie Polyclinic lɛ, kɛtsɔ Ga Maŋtsɛ Palace lɛ, kɛtsɔ Ogle Road. Egbeee naa, shi egbelekeɔ shi kɛbajeɔ Kwame Nkrumah Flats lɛ sɛɛ, kɛba Presby sɔlemɔ. Kɛ okɔ gɔŋ ehiɛ gbɛ, obaana akɛ estate lɛ yɛ. Eyagbeɔ naa yɛ Bubuashie Road lɛ, kɛtsɔ Anglican sɔlemɔtsu lɛ, kɛgba Abɛku gbɛ, kɛyatsɔ Accra Academy wall lɛ ekoŋŋ. No ji Kaneshie. Jɛmɛ ji he ni yɔɔ maŋtsɛ yɛ. Tsutsu lɛ bɛ lɛ nakai. Because tsutsu ayeee lɛ nakai. Shi blɔfo wieɔ nɔ ko akɛ, there's an improvement. No, we are eschewing our mistakes. Ntsɔ akɛ nibii ni wɔfee ni tsutsu lɛ, eja wɔŋjaje fɛɛ, no afi nɛɛ ona lɛ akɛ efee srɔto. Mɛni ji question mabi ji, mɛni ji wɔŋ niyenii? Gamɛi wɔbɛ wɔŋ. Wɔbɛ wɔŋ. Kɛ okɛɛ jemawɔji lɛ, belɛ ni tsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ wɔji. Ni wɔ Gamɛi, wɔ Nyɔŋmɔ wɔji lɛ, jeee wɔji fɔŋ ni, ejɛ Nyɔŋmɔ ŋɔɔ. Ni wɔ Gamɛi, wɔjaa Nyɔŋmɔ wɔŋ. Kɛ okwɛ Bible lɛ mli lɛ, kɛjɛ seraphim, kɛ cherubim ni ji amɛ first angel dani angel Gabriel mɛi. Wɔji ni ji deities ni nyɛtsɛɔ lɛ wɔji lɛ, amɛji last of Nyɔŋmɔ wɔji. Aloo Nyɔŋmɔ bɔfoi. Amɛji last one. Shi ekomɛi kɛ amɛ eyadamɔ abonsam wɔji. Ni amɛba wɔteŋ. Wɔ Ga, wɔjaa wɔŋ. Wɔtsuɔ wɔŋ. There's a difference between ojaa wɔŋ, ni oyahe wɔŋ, kɛ nɔ ni otsuɔ wɔŋ. Etamɔ Christian religion lɛ nɔ. Mɔ ko yɛ ni eto gbɛjianɔtoo, ni eto nibii, ni esɔleɔ ehaa. Wɔ wɔnɔ, wɔbɛ nɔ ko. Kɛ ona wulɔmɔ, ebɛ nɔ ko. Gbatsu lɛ, ekɛ Nyɔŋmɔ pɛ. Ebɛ wɔŋ ko yɛ jɛmɛ. No wɔnɔ, wɔjaa wɔŋ, wɔtsuɔ wɔŋ, wɔyabiɔ. Ni akɛ wiemɔ haa wɔ, kɛ nɔ ko miigba wɔnaa. Ta mli jio, hɔmɔ mli jio, tamɔ Hɔmɔwɔ nɛɛ. Abi, abi, atsu wɔŋ ko dani aha wɔ ni wɔbi. Ni niyenii lɛ ba. No wɔkɛwa hɔmɔ, ejaakɛ wɔbashɛ biɛ kɛ hɔmɔ. Ni hɔmɔ gbe mɛi. Ni fɛɛ sɛɛ, ni wɔbi Nyɔŋmɔ, eha wɔ niyenii. Ni eho he, no awo yɛ. Kɛ owo yɛ pɛ, onya. Kɛ owo tsuru lɛ, ebaagbo. No mli lɛ Ganyo ji mi. Ganyo krɔŋŋ. Miye Hɔmɔwɔ. Mimli efili mi. Ni migba mishwã. Kɛ obaaye afi, ni oda, owoɔ nii yɛŋ. Kɛ obi fɔ, oŋa fɔ, owoɔ eyɛŋ. Mɛni hewɔ kɛji omli efili bo, ni Nyɔŋmɔ aha bo wala, obaawo nii tsuru, esa ni omli afili bo. Shi etsuru lɛ, eyɛ shishinumɔ. Akɛ shishinumɔ ni yɔɔ ji, Gamɛi agbɛnɛ, wɔnyɛmimɛi gbɔi ebafata wɔ, ni ji Akanbii kɛ Akwamumɛi. Eshɛ be ko kɛjɛ Ayawaso lɛ, amɛji mɛi ni amɛbana hegbɛ kɛye maŋ nɔ kɛ blɔfo kɛwa amɛ. Ni amɛkɛ amɛkusum ni ji nitsuru, ni ji ojuratswaa, bafata wɔkusum lɛ. Wɔ Gamɛi diɛŋtsɛ kɛjɛ Anehɔ, kɛjɛ Benin, kɛjɛ be fɛɛ kɛbaje, kɛbashi Mashi lɛ, ni yɛŋ, mlifili mɔ, oŋa efɔ, eyɛŋ, oyawo obi gbɛ, eyɛŋ, oda, ni oye Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ afii awɔ kɛwo, ni ji afii 6, afii 6 kɛ sɛɛ, akɛ ni diŋ kɛ tsuru efu bo, akɛ eyɛŋ fuɔ bo, mɛni hewɔ, ni tsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ ejɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ejɔɔ mi, nyɛwala mi, mihiɛ ka. Migboko, mishako. No miiye afi, no miifili mi kɛ nii yɛ. Mɛi ni kɛ amɛ amɛwo nii tsuru kɛfo gbele, miifo mɔ ni egbo. Mɛi ni baawo nii tsuru, ni amɛkɛkai mɛi ni egbo pɛ, mɛi hiɛ ka. No miifo mɔ ni egbo. Mikaiɔ lɛ, shi ewo, ni mifiliɔ mi, mikɛyeɔ afi, mitswa omanye aba amɛ. Oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ ŋkutsu lɛ mli, amɛnyɛɛɛ amɛwa amɛhe. Etamɔ gbekɛ ni afɔ lɛ, ejwɛŋmɔ fɛɛ tamɔ wolo yɛŋ. He ni abaafɔ lɛ yɛ, no mli ni ekaseɔ, ni ekɛwoɔ. No ŋaawoo ni miwoɔ ji, gbekɛbii amɛfee gbekɛmɛi, wɔbaatsɔse amɛ. Tsɔsemɔ ejɛ nyɛ kɛ tsɛ pɛ, ejɛ amralo lɛ hu. Amralo amɛwa tsɔsemɔ. Amɛwa tsɔsemɔ yɛ nikasemɔ mli. Te fioo tɛŋŋ government school ni wɔ fɛɛ wɔyɛ wolo kɛ private school lɛ. Private school bii lɛ nɔŋŋ kɛ teacher komɛi ni atrain amɛ training school lɛ. Amɛbii pass fɔ bii ni yaa government school lɛ. Mɛni hewɔ? Minuko shishi kɛbata bianɛ. Teachers lɛ fɛɛ tee the same training school. Shi kɛ amɛtsɔɔ nii yɛ preparatory school, amɛ pass fɔ wɔbii lɛ ni yɔɔ government school lɛ. Without education lɛ, you are blind. Without your knowledge, you are stupid. No kɛji government ha ni education ana quality from government institutions, ni ji government he nikasemɔ, ni wɔbii leee nii yɛ jɛi, bɛ government amɛhiɛ ka he, ni amɛna shika, ni amɛkɛ amɛbii aya school kpakpai kɛya ablotsiri, ni wɔbii hiɛ akpata, bɛ due, bɛ due ha amɛ, kɛ wɔkɛ wɔshika ha amɛ, ni amɛkwɛ nɔ, ni amɛkɛmiikwɛ amɛbii kɛ amɛshia kɛ amɛshihilɛ mli, ni amɛshi wɔbii, ni amɛhiɛ akpata. Bɛ wɔshi Nyɔŋmɔ wɔha amɛ afi yɛ nɛɛ mli. Kɛ amɛtsake, amɛbii ahiɛ baakpata. Amɛbaajɔ amɛtsɔ, amɛbaashɛre wui kɛ nibii, ni wɔbii lɛ wɔwa amɛ, ni amɛkase nii. Mitswa ni omanye aba nɛ.